Yo, pasang GPN lu, Ai. Pasang GPN lu. Mak kaces ni ganteng. Baik deh. Tinggal minggu aku nak. Alah, siap, bah. Ini ado yang kalian ambiak tu, apo tu? Ado yang ambiak. Eh, manga dijual yang ambiak, kecek kau jual ndak, jadi kau lah minggu, bai. Ah, wah. Ku kecek urang lah. Kau ado jando ko, pasti manakik kau ndak tengok. Bini rancak mintuo jando. Mantap lah. Oh iyo, den ka maambiak bali kancang ndak malam minggu. Ah, di ma, Bek? Sinan tu lah, nah. Masalah, eh. Ah, ko wae, ah. Lah kancang ndak den. Manjijik-jijik lagi nyo ini. Iko yang mambuek kancang Honda weh. Alah, bilo-bilo mak den jilok ah. Iko bantuaknyo. Iko kalau aku pasang ini manjujui lagi nyo. Cubo aku liek dulu lah. Ini bentuk karbunyo ini. Malobang karbunyo ini. Aku tengok dulu. Ini nggak cocok ini, udah habis-habis pitih mamak kuku jambi. Three, two, one, let's go! Oi, Jarot. Awak ka pi malam minggu, ah. Nan awak minyak batuka jo solar kini. Tadi paniang, ah. Solar ndak ado siko. Wah, bilo tibo ngungu, eh.